Kɛ 2013. Lo̱kɛ ni ɣöö ci Riɛk wä bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Riɛk tëëkɛ right dee rɔɔdɛ jiɛc ala kuäär. Ciɛ jɛn dee bä näk Nuääri mɔ. Mi ci kɛn cu gua̱c ɛ nëë kɛn kä rɔɔdiɛn kɛn dec ni kiɛ party ni kiɛn dee kɛ nyieny ala kɛn. Mëë ba Nuääri ben hunted. The whole country kɛ jɛ. Ciɛ duŋ rikä. Mɛ yɛn nɛy ti la but ɛnɛ nɛy ca na näk kɔn rikä kɛ 91. Ca na näk kɔn rikä kɛ 2013. Ciɛ kui̱ rikä. Ɛ cäŋ ɛ gat mi rɔ̱diɛn mi ci rɔɔdɛ jiɛc kä South Sudan. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ci kɛn ɛ lar bi kɛn na ruac kɛ 200 years. Thilɛ ja̱ŋ, thilɛ Nuäär mi dee succeed ɛ bɛ kɛn ɛ ca na näk. Mɛ la na nak ɛ jɛ mɔ ci ɛ kui̱ Riɛk Macar. Please leave Riɛk Macar alone then. But kɔn cɛ kɔn cieŋ ram kɛl. Riɛk Macar kɛl rɛy ja̱a̱ni diaal ti ci wä. Ɛn i̱ gua̱a̱m te, ɛn i̱ gua̱a̱m te, te kɛ kumɛ like. Ɛn i̱ gua̱a̱m dee na wä ruac kɛ na thi̱n, te ni ja̱ŋ thi̱n ba Nuäär kulɛ kueŋ kɔɔrɛ. Derɛ ŋu luäŋ. Ɛn i̱ gua̱a̱th mi te power thi̱n te ni ja̱ŋ nhiam thi̱n. Dee Nuäär kɛl ŋu luäŋ thi̱n. Go̱o̱r ɣöö bia wi̱cdun car kɛ solution. Ci duŋ naath bia ruac baŋ Riɛk Macar, Riɛk Macar ni cia. Pua̱ny naath bä ca kɛ mislead a ɣöö ci Riɛk Macar i̱ cɛ lar mëëdan i̱ I'm sorry kɛ ɣöö ca naan näk kɛ 91. Riɛk Macar mɛn bä lar yɛ ciɛ kuäär South Sudan. Ciɛ kuäär ro̱l mi kän ji̱ kɛ cop mi primitive ni. Ɛ kuäär ro̱l mi ci cop. Wi̱cdɛ cɛ wä nhial ɛlɔ̱ŋ more than South Sudan. Ciɛ ram mi dee ruac ni South Sudan kɛ ɣöö jɛn lätdɛ kɛ fairness. Lätdɛ kɛ lɔc Nuääri kɛ ɣöö Nuääri ci ya go̱o̱ri ba nɛy tin kɔ̱ŋ cieŋ ɛ jiäk. Kɛnɛ ɣöö jɛn cɛ gɔ̱a̱r lätdɛ kɛ fairness. Which is thilɛ jɛ kä most of the country ni kä Africa thilɛ jɛ thi̱n. Dee ku ya South Sudan mi ŋot piny. South Sudan go̱o̱rɛ ni ji̱ riɔ̱kä. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ kɛ ciɛtani dee kɛ luäŋ ciɛtan cikɛ dee luäŋ ram mi te lɔc mi lo̱k ɣöö ba na näk. Ɛ riɛkdun bä yɛn Nuääri bä ɣöö cɛ na näk cɛ ko̱r go̱o̱rɛ jɛn la riɛkdun. Ɛ duŋ luny nyuɔn ba̱ny raar tämɛ bee bä riɔ̱k kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl ɛ jɛn dia kuäärun. Puɔ̱ny Riɛk Macar ciɛ kuäär South Sudan. Cɛ lar i̱ sorry kɛ ɣöö cɛ na näk i̱ ca na näk kɛ kui̱dɛ. No. Go̱o̱rɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ dee na rɔ pal piny mi cɛ lar i̱ sorry dɔ̱ŋ dee na rɔ pal piny i̱ bi wec tɛ̱̈ɛ̱̈ mal. It doesn't mean ɛ ɣöö i̱ his fault. Kɛ ɣöö nɛy tëë na̱kɛ kä Nuääri cikɛ rɛc kɛ na kɛ human being. Cakɛ bi nyɔk ɛ luc raar. Mäni ɛn ja̱a̱ŋ tëë ca näk, they deserve to die. Cä ri kɛ Nuäär tëë ca näk. Cuanɛ jian ɛ banɛ nɛ kɔn, banɛ kɛ wä la̱t ɛ jiäk, banɛ raandan wä kueth kua̱r kɔn diaal, kueth kɔn kɛ, kueth kɔn kɛ, kueth kɔn kɛ. Mi tëë mi ci raan ɛ dui̱r, ɛ raan lɛ na go̱o̱r kɛ gua̱a̱m mi ba go̱o̱r thi̱n, bi na nyuur thi̱n ba la wä la̱t ɛ, ci bi wä te na ɣa̱c ɣa̱c la̱t kɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ bi na kua̱ wee i̱ ŋak näk na ɔ, ca na näk ɛ ja̱a̱ŋ ba wä wee i̱ ɛ Nuäärä mɛ näk na ɔ. Ni ɛ yɛn dee ruacdun kulɛ liŋ i̱ di̱t do̱r in kɔ̱ŋ, kä ŋa̱c kɛ thoŋ Nuäärä. Ba yɛ ɣöök ram kɛl kɛ na kɛl, ciɛmɛ ca gat, ca kɔaŋ cuɔ raan la ɣöök ɔ kɛ na kɛl. Bia cu ban la ni ɣöö jɛ näk na ɔ. Kä kɛ ja̱a̱ŋ näk na tɔ̱ni. Yɛn nɛy ti ku rɔɔdun la gɔany kä rɔɔdun ba cuɔ̱ndun ku la ŋa̱c i̱ di wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ South Sudanese tin kɔ̱kiɛn. Nɛy ti la pɛlkɛ ba yɛ ɣöök raandun, ciɛ mëë ca yɛ pɛl, ca kumɛ ca hijack, ba kuäär lɛl ala ja̱ŋ, ba nɛy diaal ɛ wä ko̱o̱r tɛɛr ba kɛ lɛl la Nuääri, bikɛ wä ben iɛ kɛn iɛ tɛɛr ko̱o̱r ɛn tämɛ ci kɛn warɛgak ni gɔ̱r iɛ kɛn tɛɛr ko̱o̱r tɔ̱ni, ɛ kɛn iɛ käm South Sudan raar, kä ciɛ kɛn ɛ tëë tɛɛrɛ. Go̱o̱r ɣöö wi̱cdu biɛ car nyamaar. South Sudan ma lät na thi̱n ɛ ciɛ duŋ gɔ̱rä. Ci na gɔ̱r, ci na lät kɛ gɔ̱a̱r. Mi lät na kɛ gɔ̱a̱r kiɛ lät na kɛ ɣöö kɛ na fair, puɔ̱ny nɛn ɛmɛ cä dee ŋot wi̱c ɛmɛ. Okay, nɛmɛ badge, ci badge di nyop, nɛmɛ badge. Aŋa registered nurse by profession. Cä lät kɛ 2 years kä Canada. Cä lät kɛ 21 years ɛn wi̱c ɛmɛ. Total of 23 years as a registered nurse kä North America. Puɔ̱ny duel walɛ mɔ, ciek na nin la ruac i̱ kɔrɔ kɔ kɔ kɔ. Ciɛ dee käp jɛn mi wä na lät kɛ gɔ̱a̱r. Kä pa̱a̱n rɔɔdä te nɛn kɛ degree nursing ɔ. Te män ti tekɛ PhD ni tekɛ thi̱n. Dhil ni kɛn ci kɛn a bä rɛy rɔl ɔ mɛ di̱i̱t ɛmɛ. Pa̱r a rɔ piny gua̱a̱dɛ. Dɔ̱ŋ ni ɛn faith ran ka̱n ɛmɛ nɛn tëë mi latdɛ live. But ka̱n thi̱n cikɛ biɛt kɛ nyiɛn wärä ti ci gɔ̱a̱r kɛn diaal ka̱n thi̱n. Ɛ mi lar kɛ ɣöö nyieny na walɛ ciɛ diaal ɣöö kuec kɛ ŋɔak i̱ kuec kɛ gɔ̱a̱r i̱ kiɛ nɛy ti kuec kɛ Kuoth. No. I̱ kiɛ kɔn ji̱ lɔrä, i̱ kiɛ moc kɛ ja̱a̱ŋ kɛ buɔ̱m. Ja̱a̱ŋ ca moc ni kɛ buɔ̱m. Ja̱a̱ŋ ka̱n i̱ jiäk ni capdiɛn Nuääri ɛ kumɛdiɛn right now. Which is true, thilɛ mi dee lat thi̱n, thilɛ mi la duer thi̱n ɛnɔmɔ. Kɛ ɣöö mi ciɛ kumɛdiɛn. Ci kɛn na diɛ kuany ba ram a woc bi kɛn ɔ kuany ni raandiɛn thi̱n. Ambassador i̱ diaal ɛn i̱ gua̱a̱m te power te ni ja̱ŋ thi̱n. Dee kɛn i̱ ca cɔl i̱ di ɛ kumɛdiɛn. But one day bɛ tekɛ time cɛ bi a kumɛdiɛn. But right now ɛ kumɛdiɛn. Ko am South Sudan thɛ ram mi ruac thi̱n. Ni ɛn ji̱n ɛn ciɛ ŋa̱c. Kɛ video du mɛn cä nɛn. Ca duelu ca mac. Ca dhɔru mi ci kɔk, mundu mi ci kɔk ca mac. Ciɛ nyoth kä video. Ɛŋu nyoth jɛ mɔ? Kä ŋu mëë ruac kɛ ji̱ ɛ ci lɔcdu jiath? Ciɛ ɣöö thilɛ thuɔ̱k mi lat kä South Sudan. Dee ina ben jiök ɛ walɛ i̱ dee jɛ nööŋ kɛ mɔ i̱ ŋa̱thɛ jɛ puc i̱ tëë mi gɔaa bee bä la̱t ni jɛ i̱ yɛ bee ben jiäk tɔ̱ɔ̱cɛ. I̱ yɔc cɛ mäc naath ku naŋ bee na ben ŋuɔ̱t cä ri kɛ ji̱ kuä Jubɛ bɛ gɔaa kɛ kɔn. Kä yɔc cɛ mäc naath ku naŋ ŋäci jɛ ɣöö nyiec na kɛ jäpɛ te na ko̱o̱r kɛ bär. Ɛn tɛɛr dhaatu la kɛn a näk. Dee nuɔ̱ɔ̱ri duɔth kɛ tetkiɛn nyuur a baaŋ nɔnɔ thilɛ kɛ mäc ti lɔ̱k kärɔ lɔ̱k gaŋ kɛ kɛ. Puɔ̱ny ruacdu mi thuɔ̱k ɣä. Ku telephone du ka̱n ruacni kɛ kɛn ji̱ Jubɛ. Puɔ̱ny dee jakä kua withdraw a kɛ loc jɔk ca kɛ lo̱k. Ca kɛ lo̱k a kɛ loc jɔk nuɔ̱ɔ̱ri ɣä thilɛ mi ba kɛ gaŋ kɛ jɛ. Ɣän ci kɛ nɛn a wun kɔn. Kɛ wuni la kɛn a nyieny kɛ na. Thilɛ mi gaŋ kɛ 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 ɣöö ni ɛn dec mɛ tëë thi̱n ɔn tämɛ Nathɛr. Thilɛ ram gaŋ ɛ te ni yɛn kä ba rɛk ni kɛ la bi bä näk ni na.